Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Asani utawi kang nomor loro. Asani utawi kang nomor loro iku an-niyatu niat. Wala budalan ora kena ora. Likulli lailatin kedue saben-saben wengi siji min niyatin saking niat mubayyatatin kang den inepake apa niat muayyanatin tur kang den tertentokake apa niat jazimatin tur kang mantep apa niat. Falau nawa mung kalamun niat sapa syakhs ayyasuma ing yen to poso sapa syakhs syahrul ramadhana ing dalem bulan Ramadan oleh niat daf'atan kelawan ambalan wahidatan kang siji lam yakfihi mongko ora nyukupi apa niat ing syakhs wa huwa utawi adamul kifayah canrolane nang lam yakfihi iku alladzi keterangan anaina kang ngarepake sapa ingsun biqaulina kelawan dawuh ingsun kullalailatin nyatane kullalailah walau nawala namun niat sapa syakhs binahari ing dalem rina lam yujzihi mongko ora nyukupi ing syakhs apa saumu ramadhana poso Ramadan wala saumul fardhi lan ora nyukupi apa poso fardu illat tatawu'a angin poso sunnah wa huwa utawi adamul ijza candolan nang lam yujzihi iku alladzi keterangan anaina kang ngarepake sapa ingsun biqaulina kelawan dawuh ingsun mubayyatatin nyatane mubayyatah walau nawalan namun niat sapa syakhs as-sauma ing poso mutlakon kelawan mutlak awil fardhu utawa ing fardu mutlakon kelawan mutlak lam yujzihi mongko ora nyukupi apa saum ing syakhs hatta yanwiya hingga niat sapa syakhs faridatallahi ing kefarduane Allah azza wajal sauma ramadhana nyatane poso Ramadan walau nawalan lamun niat sapa syakhs lailatas syaki ing dalem wengi mamang ayyasuma ing yen to poso sapa syakhs ghotan ing dalem sesuk ing kana lamun ana apa ghot iku min ramadhana saking wulan Ramadan lah launawa lam yujzihi mongko ora nyukupi apa saum ing syakhs fa innaha mongko sak temene niat madzkurah walau nawa lailatas syaki iku candolane fa innaha mongko sak temene niat madzkurah iku laisat ora ana apa niat iku jazimatan kang mantep illa antus tanada angin yen to den sendekake apa niyatuhun niyate syakhs ila qauli syahidin maring ucapane wong kang nyekseni adilin kang adil wahtimalu walatil adli utawi mempere lupute wong kang adil au kadzibihi utawa gorone adli iku la yubtilu ora batalake apa ihtimal al jazma ing mantep au yastanita utawa yen to sesendenan sapa syakhs yalastishabi halin maring langgengake ing tingkah kasyaki kaya mamang fil lailati ing dalem wengi al akhirati kang akhir min Ramadan saking bulan Ramadan ya fadzalika mongko utawi mungkun syak fil lailah akhirah iku layam na'u ora nyegah apa dzalik jazman niyati ing mantepe niat au yastanita utawa sesendenan sapa syakhs ila ijtihadin maring ijtihad kal mahbusi kaya wong kang den kunjara filmat murati ing dalem kunjara nisor lemah filmat murati ing dalem kunjara nisor lemah idza ghalabana lekaning lendeh ala dzanihi ing antase penyonone mahbus apa dukhulu ramadhana manjinge wulan Ramadan oleh dzon bi ijtihadihi kelawan ijtihate mahbus fasyakkuhu mongko utawi mamangi mahbus iku layam na'uhu ora nyegah apa syakkuhu ing mahbus minan niati saking niat wa mahmaka lan kapan-kapan ana sapa syakhs iku syakkan wong kang mamang lailatas syaki ing dalem wengine mamang lam yang fa'hu mongko ora manfaati ing syakhs apa jazmuhu mantepe syakhs an niyata ing niat oleh niat bil lisani kelawan lisan fa innan niyata krana sak temene niat iku mahalluha utawi panggonane niat iku alqalbu ati
wala yutasawwaru lan ora den temu fihi ing dalem qalbu apa jazmul qasdi mantepe sejo ma'asyaki sertani mamang kama lauqala kaya masalah lamun ngucap sapa syakhs fi wasati ramadhana ing dalem tengah-tengahe wulan Ramadan asumu ghadan asumu poso sapa ingsun ghadan ing dalem sesuk ing kana lamun ana apa ghad iku min Ramadhana saking wulan Ramadan fa inna dzalika mongko sak temene mengkono qaul madzkur cantolane nang kama lauqala fi wasati Ramadan iku la yadurruhu ora bahayani apa dzalik ing syakhs iku la yadurruhu ora bahayani apa dzalik ing syakhs li'annahu krana sak temene dzalik li'annahu krana sak temene dzalik iku tartitu lafdzin bolan baleni ing lafat wa mahallun niyati lan utawi panggonane mengkono-mengkono niat iku la yutasawwaru ora den gambarake fihi ing dalem mahallun niyah apa taraddudun miter-miter bal huwa balik utawi syakhs iku qatiun wong kang mesthekake bi annahu klan sak temene ghad iku min Ramadhana saking wulan Ramadan omen lan utawi sapa wonge iku nawa niat sapa man lailan ing dalem wengi siji summa akala nuli mangan sapa man lam tafsud mongko ora rusak apa niyatuhu niyate man walau nawat lan lamun niat sapa imro'atun wong wadon fil haidi ing dalam tingkah haid summa tahurat nuli suci sapa mar'ah qablal fajri ing dalam sadurunge fajar ya sahha mongko sah apa saumuha posone mar'ah. Terus kewajiban yang kedua niat. Niat ini ada beberapa ketentuan dalam puasa yang menjadi berbeda dengan ibadah-ibadah yang lain. Yang pertama likulli lailatin min niyah. Jadi masing-masing malam itu ada niat tersendiri. Nah, sehingga orang yang niat puasa Ramadan dijadikan satu niat untuk seluruh puasa Ramadan, untuk 1 bulan puasa Ramadan itu nanti menjadi tidak cukup. Jadi kalau Ramadan 30 hari berarti ada 30 niat dilakukan malam sebelumnya. Ini berbicara dalam ruang lingkup mazhab Syafi'i ya. Kan Imam Ghazali ini secara mazhab fikih mengikuti mazhab Syafi'i. Nah, sehingga masing-masing malam harus ada niat. Enggak boleh satu niat digunakan untuk seluruh Ramadan. Itu yang pertama. Yang kedua mubayyatah. Mubayyatah ini harus ditaruh di malam sebelumnya. Jadi niat dilakukan di malam sebelum puasa. Seumpama ya besok kita kan puasa, lah malam ini kita niat, itu namanya mubayyatah. Nah, sehingga orang yang niat puasa Ramadan di siang hari, ini nanti puasa Ramadannya menjadi tidak sah. Nah, ketentuan mubayyatah ini dimulai dari tenggelamnya matahari. Jadi cara hari ini tadi kan maghrib, masuknya waktu maghrib. Nah, setelah tenggelam matahari, ini kita sudah boleh niat. Batas akhirnya itu sampai terbitnya fajar atau manjing waktu subuh. Itu mubayyatah. Kemudian muayyanah. Muayyanah ini ada ketertentuan dalam niat. Ketertentuan ini harus mengucapkan puasa yang mana puasa yang mana diwajibkan oleh Allah. Jadi nggak cukup ketika sampean niat saya besok puasa fardu, atau saya besok puasa, saya niat puasa untuk besok, atau saya niat puasa fardu untuk besok. Ini nggak cukup. Kenapa? Karena belum ada ketertentuan. Puasa untuk besok, lah puasa apa dulu kan belum ditentukan. Nah, ini puasanya fardu atau sunnah dan lain sebagainya. Meskipun itu berada di bulan Ramadan. Jadi harus menertentukan puasa yang dilakukan untuk keesokan hari. Sehingga ketika aku akan berpuasa besok, saya niat berpuasa besok, ini tidak mencukupi. Atau hanya mengucapkan kata-kata fardu. Saya besok niat puasa fardu. Nah, ini nanti juga tidak mencukupi
untuk niat. Lah, bagaimana niat ini bisa menjadi muayyanah atau menjadi tertentu? Ini ya disebutkan kefarduan puasanya ini apa, atau kewajiban puasanya ini apa. Contoh yang paling simpel ya, saya niat besok puasa Ramadan. Nah, nggak menyebutkan kata wajib nggak apa-apa, soalnya puasa Ramadan mesti wajib. Nah, ketika hanya fardu tok, kenapa nggak mencukupi? Karena puasa fardu juga selain Ramadan itu ada puasa nadar, puasa kafarot, puasa kodok. Lah ini kan juga statusnya fardu. Oke, makanya minimal niat itu adalah saya besok niat puasa Ramadan. Nggak menyebutkan wajib, lafadz wajib itu sah. Soalnya apa? Secara Ramadan itu pasti puasa Ramadan itu pasti puasa wajib. Kemudian bagi orang-orang yang berada di Yaumus Syak. Yaumus Syak ini hari-hari yang masih meragukan. Biasanya ada pada tanggal 29 Sya'ban atau 29 Ramadan. Kan ya masih meragukan. 29 Sya'ban ini belum ada pemberitahuan tentang ru'yah, hasil ru'yah atau penetapan dari pemerintah. Ini kan ya masih meragukan. Besok ini 30 Sya'ban atau sudah masuk 1 Ramadan. Lah, orang-orang yang berada pada puasa Syak, ya, pada hari Syak, ini nanti tidak diperkenankan untuk niat. Kenapa? Yo, karena belum ada kejelasan besok Ramadan atau tidak. Kalau sudah ada kejelasan, oh tadi saya mendengar kabar bahwasanya ru'yah ini terlihat sehingga besok sudah Ramadan. Lah, ini niatnya baru menjadi sah. Nah, nanti berbeda ketika Yaumus Syak atau hari-hari keraguan di akhir Ramadan. Misal tanggal 29 Ramadan belum ada kabar keputusan hilal, ru'yah hilal, atau belum ada penetapan dari pemerintah, maka di sini niat kita itu menjadi tetap sah. Nah, beda ya. Tadi ketika Sya'ban tadi di hari-hari keraguan, yakni 29 Sya'ban, karena besok belum jelas Ramadan atau tidak, ketika niatnya menjadi tidak sah. Tapi ketika tanggal 29 Ramadan, ya, ini kok dia niat puasa untuk keesokan harinya, niatnya ini dianggap sah. Alasannya apa? Istishabul hal, memberlakukan keadaan yang sebelumnya. Karena Sya'ban ini sebelumnya tidak puasa, tidak ada kewajiban puasa. Ketika dia niat puasa, maka niatnya tidak sah. Ketika hari-hari mamang loh ya, hari-hari keraguan. Kalau Ramadan, akhir Ramadan 29, keadaan sebelumnya kan kewajiban berpuasa. Maka ini nanti niatnya menjadi sah. Berbeda nanti ketika sudah ada kabar atau sudah ada penetapan dari pemerintah mengenai keesokan harinya ini Ramadan atau hari raya. Lah itu nanti ya, kalau besok Ramadan berarti niatnya sah, kalau besok hari raya ya nggak sah, besoknya sudah nggak ada kewajiban puasa. Atau orang-orang yang di penjara, yang mana penjara ini nggak bisa mengakses dunia luar. Kalau dalam ini kan dijelaskan fil matmurah. Matmurah ini penjara bawah tanah, dia nggak bisa mengetahui pagi, siang, malam. Ini nanti ketika dia kok berijtihad, misal dengan penghitungannya sendiri, oh ini saya masuk penjara ini tanggal sekian bulan ini, besok ini berarti masuk kategori Ramadan, entah itu Sya'bannya 30 atau 29 ya. Tapi berdasarkan perhitungan dia itu besok sudah masuk Ramadan. Lah ini nanti pertimbangan ini menjadi sah, mengesahkan niatnya orang yang terpenjara. Lah, kemudian ketika seseorang ini kok sudah niat di malam hari, misal habis maghrib sampean niat, saya niat besok puasa Ramadan. Lah, niat sampean ini nanti tidak menjadi rusak sebab melakukan hal-hal yang membatalkan puasa. Sampean habis maghrib niat, kemudian setelah niat makan atau setelah niat minum. Nah, ini nanti tidak sampai merusak niat. Nanti juga berlaku bagi perempuan yang dalam keadaan haid, dia niat.
Misal habis maghrib perempuan ini masih haid, dia niat, saya niat besok puasa Ramadan. Lah ternyata jam 12 malam, ya, jam 12 malam dia suci. Nah ini nanti niatnya sah dan tidak perlu diulangi lagi. Nah itu permasalahan niat. Asalisu utawi kang nomor telu iku al imsaku ngeker an isoli syai'in saking nekaake ing suwiji-wiji ilal jaufi maring bolongan kang terus amdan kelawan sengaja ma'adzikri shaumi sertane eling ing poso. Fayafsudu mongko rusak apa saumuhu posone syakhes bil akli sebab mangan wasyurbi lan nginum wasuuti lan nglebokake obat saking irung wal huknati lan nglebokake obat lewat dubur wala yafsudu lan ora rusak apa saum bil fasti kelawan cantuk wal hijamati lan cantuk. Fasti ku cantuk otot, nek hijama iku cantuk sing diambil darah iku ya. Wal iktihali lan celaan wa idkhalil mili lan nglewatake ing cutike celak fil udhuni ing dalam kuping wal ihlili lan bolongane zakar illa ayyuqattira angin yen to netesake sapa syakhs fihi ing dalam ihlil ma ing barang yabluhu kang tumeka apa ma almasanata ing wadah uyuh wama lan barang yasilu kang tumeka apa ma biwiri kostin kelawan tanpa sejo min hubari toriki bayane saking bleduke dalan au dzubabatin utawa laler tasbiku kang ketelanjur apa dzubabah ila jaufihi maring bolongane syakhs au ma utawa barang yasbiku kang ketelanjur apa ma ila jaufihi maring bolongane syakhs fil madmadati ing dalam tingkah kekemu fala yufattiru mongko ora batalake apa ma illa idza balagha angin nalikane banget-bangetake sapa syakhs fil madmadati ing dalam kekemu fayufattiru mongko batalake apa ma ing saum li annahu krana satemene syakhs iku muqassirun wong kang pepeko wa huwa lan utawi muqassir iku allazi keterangan aradna kang ngarepake sapa ingsun biqaulina kelawan ucapan ingsun amdan nyatane amdan. Fa amma dzikru shaumi mongko anapun utawi eling ing poso iku fa aradna mongko ngarepake sapa ingsun bihi kelawan dzikru shaum al ihtiraza ing gawe rumeksa anin nasi saking wong kang lali. Fa innahu mongko sak temene nasi iku la yuftiru ora batal sapa nasi fa innahu mongko sak temene nasi iku la yuftiru ora batal sapa nasi. Amma man anapun utawi wong akala kang mangan sapa man amitan halin nejo fi tarafayin nahari ing dalem pucuk lorone rina summa dhahara nuli pertelo lahu kedue man apa annahu satemene man iku akala mangan sapa man naharon ing dalem wektu rina bit tahqiqi kelawan nyoto fa alaihi mongko iku wajib ing atase man al qada utawi qada wa in baqiya lamun isih keri apa nazar oh wa in baqiya lamun isih keri apa nahar ala hukmi dzanihi ing atase hukumi penyonone man wajtihadihi lan ijtihadi man ya fala qada mongko ora ana qada iku wajib alaihi ing atase man wala yang bagilan ora sayukja apa ya kula yen to mangan sapa man fi tarafayin nahari ing dalem pucuk lorone rina illa binadharin angin kelawan angen-angen wajtihadin lan ijtihad. Yang ketiga yakni menahan diri dari masuknya sesuatu ke lubang tubuh. Nah, masuknya ini secara sengaja dan dalam keadaan dia ingat kalau berpuasa. Nah, sehingga nanti orang yang makan, minum, kemudian su'ud ini memasukkan obat lewat hidung atau huknah memasukkan obat lewat dubur. Nah, ini nanti bisa membatalkan puasa. Kemudian ketika itu bukan atau tidak dianggap lobang, maka nanti tidak sampai merusak puasa. Contoh fasti, cantuk, bekam, iktihal, celaan, sampai pakai celak, kemudian
butiran-butiran celak iki ada yang masuk mata, lah ini nanti tidak sampai membatalkan puasa. Kemudian debu jalanan, tapi ketika sampean berjalan nguap, ada debu masuk atau ada hewan-hewan kecil, entah itu lalat, entah itu nyamuk masuk. Nah ini kan nggak sengaja. Nah ini nanti juga tidak sampai membatalkan puasa. Nah alasannya karena ya nggak ada kesengajaan untuk memasukkan debu tersebut. Sampean nguap, mulutnya dibuka, kemudian ada angin, wus masuk. Akhirnya debu ini masuk kemakan. Ya, nggak sengaja kemakan. Lagi nanti tidak sampai membatalkan puasa. Atau orang yang berkumur, kemudian ada sebagian air kumuran yang digunakan berkumur ini masuk ke dalam tubuh. Jadi sampean ketika wudhu berkumur kok sedikit ada yang masuk, ini nanti tidak membatalkan puasa, kecuali sampean berkumurnya ini dinemen-nemeni ku apa ya, sampean ketika nggak sewajarnya orang berkumur. Kalau sampean berkumur dengan sewajarnya biasa gini, terus kemudian ada sedikit, atau semisal sudah sampean keluarkan air kumuran ini tadi, ada sedikit sisa-sisa ini kok kemudian nggak sengaja masuk ke dalam tubuh, ini nanti nggak sampai membatalkan. Tapi kalau berkumurnya ini kok sampean di luar batas kewajaran, ya, maka nanti dikatakan atau hal-hal yang masuk disebabkan berkumur melebihi batas kewajaran, ini nanti bisa membatalkan puasa. Kemudian selanjutnya adalah dia ingat saat berpuasa, sehingga orang yang lupa kok makan, minum, atau melakukan hal-hal yang membatalkan puasa, ini nanti puasanya menjadi tidak batal atau tetap sah. Misal sampean karena punya kebiasaan bangun tidur minum air putih, ya. Nah, saat puasa sampai tidur bangun-bangun ya karena kebiasaan lupa. Biasanya awal-awal puasa kan rawan lupa ya, karena masih terbawa kebiasaan sebelum Ramadan. Nah, sampean bangun tidur langsung ngambil air 1 gelas, sampean minum. Habis setelah minum, loh sekarang kan saya lagi puasa Ramadan. Lah, karena lupa ini nanti tidak sampai membatalkan puasa. Ar-rabi'u al-imsaku 'anil jima' ila huna wallahu a'lam bissawab.